Bisi brumno 21st December ni salmario Tring bisi kwtal hwnwi palaijagwi phaikha. Hasteni kwbang thaiono kotor chikon pandani bisingtwi hohom dodom khe o salno palaijagwi tongo. Khumulwng motor stand o bo kotor khe Tring bisi kwtalno lamsogwi panda khlaijakna thangwi tongo hwnwi koktwma thumnairokni bwskango kok narakha Adong Lemon Debbarma. Tei Tring bisi kwtalni pandao no nograi okra wngwi manjaknai bubagra, TTAADC ni EM, MDC, haste rwchapnai kwrwng tei tongnai Tripura Idol o kwplai wngjak rwchapnai rokbo hwnwi sakha. Abono karwibo Tring bisi kwtalo manjak phaina bagwibo kobokha. Jara chini o video nai tongnai YouTube tei social media tei jotono hambai yapharo, kha kaham yapharo. Chwng tini oro press meet khaina bagwi chwng oro phaijak TTAADC headquarter Khumulwng motor stand o. Tamni hwnba khe chwng jotono saimano khwna Tring bisi kwtal 21st December 2023, chwng jotono saimano khwna sara Tiprasarokni amo ekta festive khwna chwng saimano Tring saimano. A Tring no rwgwi khwna Khumulwng motor stand o chini TTAADC government bai organize khaijak loijak. Oro khwna Tring palaijaknai horon dodom khe belai oro arrangement kotorma khaijak. Khwna o Tring o chini bubagra phainai, chini ADC ni CM, EM rok tongbainai, am pore chini somaj ni hoda okorok, joto somaj ni hoda okorok bo borok phainai, chwng invite rijak borokno. Khwna Khumulwng motor stand o belai horon dodom khe khwna Tring palaijaknai. Ang jotono no ani kha bai khuk koina muchungo, khwna jotono palai phailai di. O jaga chwng khwna Tring palainai, enjoy khainai, tongthoklainai, tamni hwnba chini Tiprasa rok namo hukumu mukumu namo ekta festive hinwi chwng saimano. Tai o khwna Tring o kwbangma Tripura hasteni rwchapmung kwrwng rok tongo, jemon chini Da Biswanath song rok phainai, Bai Sanchita song, Bukhuk Sorgosi song phainai. Tai abono karwi chwng saimano miya Tripura Idol oro chwng final wngkha, chini Tripura Idol top three winner wngnai, ek number tongnai, dui number tai tin number. Tripura Idol ni je top three tongnai, khwna borok boro kaisa o Tring o borok khwna program khai phainai. Abagwi joto hasteni joto lukurokno ang koinai, kha bai khuk bai ang tei koi phio, khwna joto oro dole pale phailai di. Chwng thar Tring palai laini horon dodom belai oro kotor arrangement no nugwi mankha na stage light rok khwna oro onno rokom bai program bai hai se. Tamni hwnba khe teisa hambai yaphana muchungo chini ADC government no bo, tamni hwnba khe khwna Tring basically chwng oro local o tongo, plus basically ADC government obono organize khai tongo. Abagwi jotono koinai, haino hai satiro khwna chini oro hasteni chini je ha bubagra tongnai, somaj hoda okor rok tongnai, tei kwbangma chini oro delegate VIP rok borok phai phainai. Ang haino hai hambai yapharwi nongno koio khwna Khumulwng motor stand o jotono dole pale phaiwi chwng bwsa Tring palaina bagwi. Hambai. Onyo haste rokni singer rok bo phainani khwna phainai da. Ono hasteni singer chwng tubu naimani no, kintu chwng khwna tubugra liya, tamni hwnba jotono busy schedule, chwng Bangla singer tubuna naimani, Bollywood tubuna naimani, kintu chini aro somoi ekta somoini bepar wngwi thangkha, plus Bangladesh o Tring palaijago, no chwng saimano kha borok aro busy wngjak bagwi chwng oro local singer, ang se bumung khuka, chini Da Biswanath song tongnai, Bai Sanchita tongnai, aboni aro Tripura Idol ni top three singer, borok khwna oro jaga, borok oro rwchai perform khainai. Hambai. Tripura Idol ni je kanai abo koi jona rok phainai? Top three, top three, miya champion Rupesh Debbarma bo tongnai. Sat jona da phainai? Tinjon, tinjon, je ma top three wngnai Rupesh phainai, Rahel Koloi phainai, tai Susmita Debbarma borok maktham tongnai oro khwna. Hambai. Mane, chwng bono phaijani invite rwnai, but obo perform bo top three khainai abo chwng ma puila phuru no abono ma decision najak. Tai nograi rok sab sab phainai phatar haste rok. Phatar haste ni khe phailiya, chini ha bubagra tongnai, tai somaj hoda nokar tongnai. Joto hoda ni ba? Joto hoda ni chwng already bong invite rijak. Tai chini ADC haphang ni chini CM song, EM sir song borok tongmani, MDC sir tongmani. Hinkhe puila no chini electronic media rokno belai khe hambai. O jora norok chwngno kok swng phaimani bagwi. Chwng kwna belai kotor khe palaina thang tongo. Tripura ha kaisa bo itihas. Tamo hinkhe Tring hinkhe jotono sai mano, chwng salsa kwpai wngmani sal. Adini simi chwng lekhai phaio. Maharaja Jajrapha 590 Khristabdo o je Bangladesh o thangnai juddo kwplai wngmani sal. O salno twinai chwng adini simi lekhai phaimani. Tini jora chwng 1434 khwnani hwnkhe no chwng yapri barnai. A salno chwng yapri barna thang tongo. 1434 bosor chwng swkang omo khe tongthogwi phaimani sal. Aboni bagwino khajani takhukrok khwna o motor stand o belai khe hodom dodom khe o Tring o palaina thangwi tongo. Tai chini ADC government obono je khaikha samung, abono wngwi bono belai belai khe hambai ma rwo. Omo hai rokno yachakna hamani bagwi chini dopharokni salsamo kwmai tongmani tabuk government omono namani bagwi tai borok samung khlaimani bagwi belai khe hambai chini ADC govt rokno. Tai Maharajno belai khe hambai ma rwo. Omo hai jora borokno je sicharwi tongmani twrwk twrwk hai chini salsa kwmai thangmani omo hai o itihas rok chwng tabuk mankha. Aboni bagwi khajani takhukrok tai elakani joto tini je social media tai YouTube nai tongnairok norokno khwna jotoni moto channel phaidi, kaham kwrwng khe phaibaidi, tai chwng khwna tongthok lainai, chalainai, nwnglainai, omo hai khe chwng kaham khainai, jotono oro participate khaibaidi hinwi nono koijao, aswkno hambai. Khumulwngni simi Hamarini kokthum.